'Cause dän Mess, waut wie ons han aunjerieet, kjenn wie nich fixen. Dän kjenn wie nich repairen. Wie sent en daut latste Poat von eene sea lange Series von Bootschoft, waut wie aul jehaut han. Un een Deel von junt wisten daut nich mol, daut wie en eene Series bennen wieren, nich? Wie han von veschiedne Dinja jerät. Un bloos om junt een kjlien bät trigjbrinjen, wie han aul fa mea aus eenen Moonat aul von dit Thema vetalt, von woo kjenn wie fresch aunfangen. Un wie han aule Sorten veschiedne Areas ooda Städen opp ons Läwen, en ons Läwen beseenen, wua wie kjennen fresch aunfangen. Un wie han aul to ons jesajcht, daut wan wie ons em Läwen nich Rot weeten, un wan wie nich weeten, woo wieda to komen un woo wie wellen een bätret Läwen han, eenjemol es daut nich mol rajcht, wan wie bloos dolla proowen. Eenjemol halpt daut nich, wan wie bloos noch dolla vesieekjen, soo aus wie aul lang han. Eenjemol es daut bloos mol Tiet, dän Reset-Button to drekjen un sajen: "Ekj woa gaunz fresch aunfangen." Un dee von junt, waut hia jewast sent, jie weeten, wie han jerät von aule Sorten veschiedne Städen en ons Läwen, wua wie ons wada Weedoag han, ooda tweinje Verhältnissen han, ooda wie han bloos emma daut Schultjefeel opp ons Läwen, un woo wie met eemol motten bloos dän Reset-Button drekjen un sajen: "Hey, ekj woa von freschen aunfangen. Ekj woa von freschen aunfangen met dit Verhältnis, waut doa soo tweijebroaken es. Ekj woa von freschen aunfangen met dise Weedoag, waut ekj en mien Hoat ha. Ekj woa daut bloos mol loten gaunz heelen un von nieem aunfangen. Ooda ekj woa de Kjäden aufhacken, waut ekj en miene Vegangenheit ha. Dee Dinja, waut met mie metschlapen, waut aundre to mie jedonen han, ooda veleicht waut ekj selfst jedonen ha." Un soo vondoag zemorjes woa wie von een Reset-Button vetalen, waut doa wichtja es aus aul de aundre. Un daut es soo wichtich, daut wan wie disen nich han, dan kaust du soone feine Persoon sennen aus waut du west. Du kaust soo väl Kjäden aufhacken aus du west. Du kaust vesieekjen, aul diene Weedoag loos to woaren. Du kaust daut Schultjefeel vesieekjen aun Sied to schaufen. Du kaust aul diene Verhältnisse moaken schaufen. Ooda weens vesieekjen to schaufen, oba daut woat nich schaufen. Wiels dis Reset-Button es wichtja aus aule aundre. Un dee es doa ea aus aule aundre. Dee wia available, ooda dee wia doa aul ea aus aule aundre wieren. Un ea wie doavon vetalen, well ekj junt eene Froag froagen, wua ekj wensch, jie wudden aun denkjen fa de näakjste poa Minuten. Wuarom läw wie äwahaupt en dise Welt, wua doa soo väl Onjerajchtichkjeit aunjeit? Wuarom läw wie äwahaupt en eene Welt, wua doa soo väl Mess es? Wuarom läw wie en eene Welt, wua doa soo väl Weedoag, soo väl Angst ooda soo väl Dinja bloos emma ons hinjaraun schlapen von de Vegangenheit? Wuarom läw wie en eene Welt, wua doa soo väl Verhältnissen nich schaufen, soo väl befriede Läwes nich schaufen, soo väl Elren met Kjinja äa Verhältnis nich schaufen? Wuarom läw wie en eene Welt, wua doa soo väl Verhältnissen en de Kjoakjen mank Breeda un Sestren nich schaufen? Wuarom? Wuarom läw wie en eene Welt voll Mess? Un doa sent twee Wäaj, woo wie dit kjennen auntwuaden, ooda waut doa sea bekaunt sent fa dise Froag auntwuaden, un daut es dit. Numma eent es, ekj kaun stonen un sajen: "Well, Gott haft sikj nich bäta jewist. Gott vesocht waut Feinet to moaken, eene feine Welt to moaken, met feine Menschen to moaken. Oba irjentwua es dit bloos aula utjegleist un Gott weet sikj doa nich mea Rot met. Aul dit Kjrich un aule Onjerajchtichkjeit, waut doa aunjeit en de Welt, daut es onbedinjt tweschen Gott siene Finjasch jerant un dee kaun daut nich mea hoolen. Daut es nich mea soo aus Gott, dee weet sikj doa bloos onmäajlich met Rot un dee haft jefält. Gott haft jefält." Ooda wie kjennen sajen, un dit es de rajchte Wajch von daut seenen, wie kjennen sajen: "Well, Gott muak eene perfekte Welt met perfekte Menschen. Hee sad dise perfekte Menschen opp eene perfekte Welt nopp. Un hee jeef de Menschen de Fäichkjeit un de Krauft un de Veauntwuatunk, om de Welt rejieren, om de Welt oppaussen." Wan jie en dän ieeschten Kapitel läsen en de Bibel, dan woa jie en, daut Gott muak Menschen no Gott sien Äbenbilt. Un dee muak dee fein, un dee sad dee em Goaden Eden nenn, daut dee de Welt sullen no oppaussen. Oba wie han daut twei jemoakt. Menschen han daut twei jemoakt. Okay? Menschen enne Städ, daut dee de Veauntwuatunk neemen, om daut, waut Gott jejäft haud, nu opptopaussen, dan muak wie een Mestklompen doavon. Un daut es de Woarheit. Wie haben een Mestklompen jemoakt von waut Gott ons aunvetrut haft. Hast du mol irjentwäm, entwäda en dien Business, en dien Jeschaft ooda en diene Famielje, waut aunvetrut ooda wäm aunvetrut un dee haft daut jeabused ooda jemissbrukt? Sea emma jlikj, nich? Soo, Gott haud ons waut jejäft, wua wie sullen oppaussen. Un wie neemen daut un wie muaken daut twei. Un wie muaken een Mestklompen doarut. Un dis Mestklompen, dee es soo schlajcht, ooda dee es soo groot, daut wie dän nich fixen kjennen. Doa sent sea väl Dinja, wua wie kjennen aul boolt sajen, well, ekj woa daut fixen. Ekj woa lang jenuach Tiet enstäakjen, dan woa ekj daut repairen. Ekj woa daut foadich moaken. Ooda ekj woa miene Mama un Papa sajen, dee woaren daut komen fixen. Ooda mien elsta Brooda sajen, dee saul daut fixen komen. Oba dit, waut wie jemoakt haben, kjenn wie nich repairen. Dit, waut wie twei jemoakt hauden, kjenn wie nich fixen. Un soo waut wie dan leicht doonen es, wan wie daut ieescht weeten, daut wie kjennen daut nich fixen, un wie proowen un wie proowen un wie proowen, dan doo wie ons leicht rajchtfoadjen met sajen, well, veleicht es daut goanich soo schlemm. Un wie Menschen jleichen nich, wan dee ons blaming doonen. Wie jleichen nich, wan dee ons beschuldjen doonen. Wie jleichen nich de Schult to droagen fa eent, waut wie nich kjennen fixen. Soo, wie seenen daut aulawäajen opp de Welt, en Kjoakjen, en Famieljes, daut wie seenen aul sea boolt, well, ekj jleew, ons woat daut doawäajen een Dach utrieekjen. Wie woaren doawäajen een Dach em Himmel nenn kjennen, wiels, un wie haben aule Sorten von vejäwen. Jo, wie haben een Mess jemoakt, oba daut es goanich soo schlajcht. Ekj sie en eene feine Famielje nenjebuaren. Ekj sie en eene christliche Famielje nenjebuaren, soo mie woat daut probably noch fein utrieekjen. Soo wie proowen daut een bät schmocka to moaken aus waut daut es. Ooda wie proowen to sajen, wie sent en eene jewesse Rauss von Menschen nenjebuaren. Ooda wie sajen, wie jehieren to eene jewesse Kjoakj, waut doa noch goot schauft. Ooda wie proowen to sajen, wie haben aul soo un soo väl Goodet jedonen, soo daut woat ons utrieekjen. Soo ekj hab een Mess jemoakt, oba ekj hab aul soo väl Goodet jedonen, soo ekj hab probably aul mea Goodet jedonen aus Schlajchtet, soo ekj hab daut veleicht aul oppjerieemt. Ooda wie proowen ons met aundre domme Menschen to vejlikjen, waut doa sea messig sent, un sajen wie, ekj sie nich soo schlajcht aus jana ooda jana. Ekj sie probably lang nich soo schlajcht aus Hitler, soo mie woat daut goot mäajlich bäta utrieekjen. Soo, wie proowen daut to beschmäaren. Wie proowen disen Messklompen to beschmäaren un sajen, daut es goanich soo schlajcht. Oba weet jie, ekj well han, jie sellen daut hieren. Dän Mess, waut wie ons enjerieet haben, es too schlajcht un es too groot, om daut dee nich to seenen es. Un es too groot, om daut et nich Reality ooda Werkjlichkjeit es. Un es väl too groot, om daut du ooda irjentwäa en diene Famielje ooda irjent een Pastor ooda irjent een Eltesta, wäa emma en dise Welt ooda irjent een President woat daut fixen. 'Cause dän Mess, waut wie ons haben enjerieet, kjenn wie nich fixen. Dän kjenn wie nich repairen. Un je ea wie daut toostonen, je ea wie daut seenen, je bäta woat daut schaufen. Nu, ekj well han, jie sellen seenen, wie wellen de Leesunk doawäajen seenen. Wie wellen nich bloos dän Trubbel seenen, oba ekj well han, wie wellen ons fa eene korte Tiet mol Gott väastalen. Because ekj hab foaken jesajcht un ekj well wada sajen, woo du die Gott väastalen deist un waut fa Frame du Gott nenpaussen deist, daut woat bestädjen, aus du jleefst, du hast Hopninj, ooda aus du jleefst, du best schuldich, ooda aus du jleefst, du hast waut met to doonen, ooda aus du jleefst, du hast nich waut met to doonen. Un aus wie daut wellen ooda nich, wie seenen Gott too foaken en een Frame ooda wie seenen Gott opp een Wajch, waut doa faulsch es, waut doa oajch es. Un lot mie mol een Test met junt doonen. Du best veleicht lang enne Kjoakj jewast, du best veleicht lang Christ jewast, un du jleefst veleicht, Gott jleicht die sea. Un et es goot mäajlich, daut du rajcht best, oba lot mie junt mol eene Jeschicht vetalen. Aus onse Kjinja kjlien wieren, wie hauden emma, wie hauden een Schaup bennen stonen. Un wia een Schaup, waut nich aun de Waunt wia, daut wia nich faust. Soo wia een huaget Schaup, een glausnet Schaup. Un doa wieren een Deel groote glausne Däaren bennen. Un doa wia een Deel glausnet, aule Sorten bennen aun daut Schaup. Veschiedne Dinja, waut doa sea väl wieet wieren. Un onse Kjinja, aus dee kjlien wieren, dee wullen jieren noschnappren ooda derchschnappren, seenen, waut doa bennen wia. Un miene Fru un ekj wudden onse Kjinja foaken sajen, opp dit Schaup sell jie kjeenmol noppkrupen. Kjeenmol noppkrupen. Krakjt dan, woo sea junt waut von doa bowen ooda bennen jankat, nich doa noppkrupen. Because daut es een schmaulet Schaup un daut kaun leicht omstelpen, soo nich doa noppkrupen. Een Dach, aus ekj en miene Office schaufen doo, dan rebachelt daut un daut es lud un Glaus schleit twei un daut es von wiet auf to hieren, woo oajch daut es. Un ekj kom doa rutjerant un gaunz jeneiw waut es passieet, waut ekj docht, doa wia passieet. Soo, daut Schaup licht äwa Kopp un daut es een grootet Mäa von Glaus. Un ons 5-joaschet Kjint, dee licht doa aun de Ieed un roat. Dee haft een Deel Bloot von daut Glaus. Un daut Schaup licht noch soo haulf opp däm bowen. Un soo, ekj sto doa. Un ekj saj: "Waut deetst?" Ekj sto buta daut Glaus von, ooda daut groote Häad Glaus hia, un ekj saj: "Waut deetst?" Un dee sajcht bloos: "Sorry, sorry, sorry." Dan saj ekj: "Deetst du nopp krupen?" Dan sajcht dee: "Sorry, sorry." Un ekj dreid un jinkj to Foot un jinkj schaufen, wiels ekj, un aus ekj wajch jinkj, säd ekj bloos noch: "Du hast die daut enjerieet. Dän Trubbel hast du die enjerieet, nu riem dän opp." Nu, ekj weet nich, waut jie von mie kjanen. Ekj weet nich, waut fa Voda jie jleewen, ekj sie. Onse Kjinja weeten un dee jleewen, okay. Onse Kjinja weeten, ekj sie nich een perfekta Voda. Daut weeten see sea goot, froagt eent von onse Junges, daut es daut. Onse Kjinja weeten, ekj sie nich een perfekta Voda. Oba mie es daut krakjt endoont, woo fein ooda woo domm jie mie kjanen, aus jie mie noch kjeenmol ea jeseenen haben, waut ekj junt nu jrods vetalen deed, daut jleew jie nich. Jie haben eene schwoare Tiet daut to jleewen, daut ekj soont wudd doonen. Wuarom? Wuarom es junt daut schwoa to jleewen, daut de Jeschicht, waut ekj junt jrods vetal, es Woarheit? Because krakjt endoont, woo domme Vodasch wie sent un woo väl wie oppjemest haben, woo väl Dinja wie doonen, jie weeten, daut een Voda wudd nich soont doonen. Because daut Kjint, waut doa wia, wia 5 Joa, dee haud oppjemest, dee wia onjehuarsom jewast. Nu, daut es bloos eene oppjemoakte Jeschicht. Oba de Uasoak, wuarom jie daut nich kjennen jleewen, es, wiels kjeena von junt wudd soont doonen. Wan doa een 5-joaschet Kjint unja Bloot licht, kjeena von junt wudd nich mank un rajcht wan jie boa wieren, dän schwind fuatholen. Mau rajcht wan jie Bloot kjrieen aus een Voda. Oba de Trubbel es, wie jleewen daut von Gott. De Trubbel es, daut wie haben een himlischen Voda, waut wie sajen, ons leewen deit jenuach, daut hee sienen Sän wudd schekjen fa to stoawen. Un doano jleew wie eenjemol, daut daut es de Voda, waut wie haben. Doano jleew wie eenjemol, daut aules, waut wie motten to Gott sajen, es sorry un sorry un sorry, because wie haben Dinja oppjemest. Un wie haben Dinja oppjemest. Wie haben Dinja oajch jedonen. Wie haben een Deel Dinja twei jemoakt. Wie haben groote Dinja twei jemoakt. Oba wie jleewen noch emma, daut de Gott, waut em Himmel es, daut es een oajalicha Monster, waut doa bloos luat, daut wie woaren waut feilmoaken. Un dee woat buta dit Mäa von Glaus stonen un sajen: "Wan du ieescht to senses jekomen best, dan kaust du no mie komen. Wan du ieescht hast aules jefixt un du ieescht kluak jenuach best, om mol opphieren, dan kaust du no mie komen." Wua hab wie de Idee häajekjräajen, daut daut es de Voda, waut wie haben? Jesus sajcht: "Jie aus irdische Vodasch, jie sent schlajcht un jie weeten Goodet to doonen to june Kjinja, woo väl mea woat Gott?" Oba irjentwoo hab wie noch emma dise Idee, daut soo daut haundelt Gott met ons. Irjentwoo hab wie daut häa, daut dit es de Gott, waut wie deenen. Irjentwoo hab wie daut häa, daut dit es de Gott, waut wie em Oolen Tastament ooda enne Bibel äwahaupt von läsen. Nu, ekj well vondoag to junt sajen, daut de Voda, waut wie haben, es een gooda Voda. Un du brukst noch mau bloos de ieeschte poa Varschen em Oolen Tastament en gaunz aum Aunfank läsen, dan woascht du en, daut Gott wia een gooda Voda. Hast mol jedocht, wuarom Gott, un wada, du kaust twee Wäaj dit vestonen, wan du daut läsen deist, oba hast mol jedocht, wuarom Gott wudd aules moaken, waut hee deed, ieescht een Dach, dan noch een Dach, dan noch een Dach, noch een Dach, dan dän sasten Dach wudd hee noch de Menschen moaken? Wiels du kaust soo aunkieken un sajen, well, dee muak ieescht aul daut, waut hee wist to moaken, waut goot wia, oba eemol wist hee nich mea, waut hee sull moaken, dan muak hee noch dän Mensch, right? Daut es nich, wuarom hee daut soo en Order deed. De Uasoak, wuarom Gott ieescht aul daut aundre moaken deed un dan muak hee Menschen, es wiels Gott muak eene perfekte Welt un eene perfekte Städ, wua de Mensch kunn bennen wonen. Ea hee dän Mensch wudd moaken, dan wull hee eene Städ haben, waut doa nich een Mestkloppen wia. Dee wull eene Städ haben, waut doa perfekt wia, waut doa schaufen deed, wua doa kjeene Abuse, wua doa kjeene Onjerajchtichkjeit aunjinkj, un dee wull dän Mensch moaken, toom dee doa hansaten. Un Gott haud ons jemoakt, toom opp soone Städ wonen un fa emma läwen. Okay? Oba de Woarheit es, daut doa sent noch mau twee gaunze Kapitel derch, un em dredden Kapitel läst du aul, daut nu haft de Mensch sikj waut aundret jentscheet. Dee haft jentscheet, een Mestkloppen doa to moaken. Un de eena beschuldicht Gott un de aundra Partner beschuldicht dän aundren Partner. Daut diat nich lang, dan moakt een Brooda dän aundren Brooda doot, dan diat daut nich lang, dan es eene Famielje jäajen de aundre Famielje. Dan kjlien bät wieda, dan es een Launt jäajen daut aundre Launt un dee han Kjrich. Un dus Abuse von onschuldje Menschen un von Kjinja un dus Onjerajchtichkjeit un väl Beeset jeit doa aun. Soo, wie muaken eene Städ von de perfekte Städ, wua väl Schwienarie aunjinkj. Oba Gott wia een gooda Gott, waut daut nich wull. Un waut ekj vondoag zemorjes to junt well sajen, un ekj well een Tekst läsen met junt. Un ekj wudd jleichen, daut jie june Bibeln wudden nämen, wiels ekj woa daut hia nich nanen vondoag. Ekj well han, jie sellen june Bibeln nämen, oba waut ekj well han, jie sellen moakjen vondoag zemorjes, es daut, daut, waut wie ons han enjerät, dän Trubbel, waut wie jemoakt han opp dise Welt, dän kjenn wie nich fixen. Nu, wie han ons en de vegangene Tiet jesajcht, daut de Weedoag, waut wie han, un de Onjerajchtichkjeit, wua wie han, de Vehältnis, waut wie han tweejemoakt, wie wellen fresch aunfangen. Oba wan wie daut, waut wie vondoag woaren vetalen, nich seenen doonen, dan halpt daut aundre aula nuscht. Un daut es dit. Doa kjemt eene Tiet, wua, aus du un ekj ons hia hauden aules oppjemest, un wie hauden entscheit, aules twei to moaken, un wie wisten, daut wie kunnen daut nich fixen, doa kjemt eene Tiet, wua Gott must eene Entscheidunk moaken. Un Gott must entscheiden, daut hee wudd dän Reset-Button drekjen. Because du un ekj kunnen nich. Un Gott wudd bat doa komen, wua dee must Himmel veloten un dee must no dise Welt komen. Un dee wudd motten Dinja fixen fa die un fa mie, waut wie nich kunnen fixen. Nu, ekj well wada sajen, ea wie daut läsen doonen, un ekj well han, et saul sitten bliewen, daut ekj weet sea goot, daut some von junt sent sea fein toom Vehältnissen foadich moaken. Some von junt sent sea fein toom, wan doa waut tweschen Maun un Fru jekomen es, daut jie daut kjennen fuat un daut fixen. Un daut es kjikjen, woo fein jie sent un woo väl aundre Couples jie kjennen halpen met daut selwje doonen. Oba wan wie daut nich woaren toop doonen, daut Jesus must dän Reset-Button drekjen, toom daut komen doonen, un ons Mess oppriemen, dan kjenn ekj un du daut nich doonen. Daut es kjikjen dan, woo fein du best, toom Kjäden aufhacken von diene Vegangenheit un woo fein du daut vesteist un woo väl Menschen du kaust halpen met daut. Oba wan wie nich woaren trigj no Jesus komen, sajen daut daut, waut Jesus deed, un opp de Ieed kjeem, un daut mäajlich moaken deed, daut wie kunnen onse Kjäden aufhacken derch sien Bloot, dan woat daut aula nich halpen. Daut es kjikjen dan, woo fein wie vestonen, onse Weedoag met to haundlen. Oba wan wie daut nich woaren toop doonen, daut Jesus kjeem toom aum Kjriez stoawen, derch siene Wunden wort wie jeheelt, dan helt daut aula nich aun. Un daut es, wuarom de Bibel ons sajcht, daut wie sellen aun Jesus fokussen. Un ekj well han, aus du noch kjeenmol hast Jesus en dien Hoat aunjenomen, ooda aus du daut aul fa sea väl Joaren hast jedonen, ekj well han, du saust dit vondoag fa die läsen, wiels Hebräa Kapitel 12 sajcht ons dit, dee sajcht, daut wie sellen, jetzt Hebräa 12, Varsch 2. Kjenn jie met mie toop läsen? Hebräa 12, Varsch 2 sajcht ons dit: Well wie Jesus emma em Uag hoolen. Well wie Jesus emma em Uag hoolen, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Dit es wichtich, daut wie daut seenen, because dee sajcht, well wie Jesus emma em Uag hoolen. Un dee vetalt von een Fokus, dee vetalt von, wua wie ons konzentrieren un wellen hansaten. Un wie kjennen onse Konzentrierunk doa hansaten, wua wie wellen. Wie kjennen dee opp de Kjoakj saten, wie kjennen opp dän Pastor saten, wie kjennen dee opp woo fein wie sent ooda nich sent jewast. Oba dee sajcht, well wie onse Konzentrierunk opp Jesus saten. Un wan jie daut woaren studieren, woa jie enwoaren, daut haft nich bloos to doonen met dolla rakren un dolla schaufen. Daut haft to doonen met ons Fokus opp wäm saten, wäa daut aul fa ons jedonen haft, wäa es jekomen, ons Mess opptoriemen. Dee sajcht, well wie ons Fokus ooda ons Uag opp Jesus saten. Jo. Un waut ekj well han, jie sellen dän Nomen doabie moakjen, because dee sajcht opp Jesus. Dee sajcht nich, jie sellen jun Fokus opp dän Pastor saten. Dee sajcht nich, jie sellen jun Fokus opp de Kjoakj saten. Dee sajcht nich, jie sellen jun Läwen spetzen ooda veloten opp june Eltestasch. Dee sajcht, wie sellen daut opp Jesus doonen. Because daut es krakjt nu, wua du dien Fokus woascht han, wan daut nich Jesus woat sennen, dan woascht du die aunschmäaren. Dan woascht du die met de Tiet aunschmäaren. Un dee sajcht, jie sellen daut emma doonen. Dee sajcht, well wie ons Fokus opp Jesus saten, emma, well wie ons Uag emma opp Jesus han. Daut meent nich bloos dan, wan wie aules han twei jemoakt ooda wan wie jleewen, wie han aules foadich jemoakt. Dee sajcht, daut saul ons Fokus sennen, zemorjes, wan wie oppstonen, soo aus wan wie schlopen kjennen. Nu, ekj weet, wie haben daut eenjemol een kjlien bät funny vestonen. Wie aus Christen, waut doa lang sent en de Kjoakj, wie sajen to aule Menschen: "Komt no Jesus, because Jesus es de Auntwuat fa dien Problem." Ekj wensch, wie aus Christen wudden ons mol lieren, daut Jesus wia nich bloos de Auntwuat fa dien Problem, aus du Jesus noch nich kjandest. Jesus es uk de Auntwuat fa Läwen un Doot, wan wie Jesus ieescht 100 Joa kjanjelieet haben. Because doa es kjeen aundra Punkt em Läwen. Un hee sajcht, habt jun Fokus un june Konzentrierunk doa. Un wuarom es daut soo butajeweenlich wichtich? Daut näakjste Poat von dän Varsch sajcht, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Nu, wie Menschen, wie sent een kjlien bät interessaunt. Some von ons, wie vestonen sea fein irjentwaut auntofangen. Un some von ons vestonen sea fein irjentwaut foadich to moaken, waut irjentwäa aundra aul haft aunjefongen. Oba sea weinich von ons sent sea goot en waut aunfangen un gaunz foadich moaken. Lot mie daut aus dit sajen. Wan du best mea aus een Joa ooda twee Joa een Christ jewast, dan kaun ekj meist fa secha sajen, daut du fungst mol een feinet Christenläwen aun, because du haudst een goodet Ziel opp em Enj. Du wust em Himmel. Du wust eene goode Tookunft haben. Oba wan du best lenja aus twee Joa een Christ jewast, dan hast du ieescht en de Medd aul eene Tiet jehaut, wua du wust oppjäwen. Ooda wua du sätst, dit schauf ekj nich. Ooda wua du twieweln deetst un sätst, helt daut äwahaupt waut aun? Ooda wua du sätst, dise Entscheidunk, waut ekj hia jemoakt hab, es probably nich mol jeldich, ooda ekj weet nich, woo ekj daut wieda well hoolen. Un waut ekj doamet meen, es daut wie Menschen sent goanich sea goot om een Dinkj aunfangen, een Dinkj foadich to moaken. Oba, un doawäajen es et wichtich, daut wie ons Läwen opp Jesus saten un onse Hopninj opp Jesus saten, because et sajcht, Jesus es dee, waut doa aunfangt, Jesus es dee, waut doa foadich moaken deit. Jesus es de Aunfenja, es de Foadichmoaka. Jesus es en beides fein. Un daut es wuarom de Bibel en Openboarunk sajcht ons, Jesus wia daut A, Jesus es daut O, Jesus es daut A un es daut O. Un doa es uk aules doatweschen, because onen Jesus es doa nuscht. Fa dee, waut Jesus nich kjanen, uk fa dee, waut Jesus kjanen, doa es nuscht aus Jesus. Un soo, dee sajcht, habt jun Fokus, jun Uag opp Jesus. Wan du daut west moaken, un wan du west haben, daut saul schaufen, un wan du west Heilunk haben, un wan du west läwen, un wan du west haben Verhältnis sellen schaufen, dan hab dien Uag opp Jesus, because daut es de eensje, waut daut kaun doonen. Un ekj jleich dise Jeschicht, waut wie en Lukas Kapitel 8 haben. Hab jie probably foaken jeläst, oba weet jie noch, de Jinja foaren een Dach met Jesus toop opp een Mäa, un dan kjemt een grootet Jewitta, un dee wellen doa unjagonen, un dee grulen sikj soo schentlich sea. Un soo, daut sajcht, daut de Jinja, dee rannen no Jesus un woaken Jesus opp, wiels nich om sajen, Jesus saul halpen. Daut sajcht, daut dee gonen bloos no Jesus un woaken Jesus opp un dee sajen, wie woaren hia omkomen. De Jinja haben gaunz kloa, daut dee woaren doa daut Mäa vesupen. Un de Sharks woaren, ekj weet nich waut, oba de Jinja haben soo jrasich Angst. Un wan du een poa Varsch ver däm läsen deist, dan sajcht daut, Jesus vespruak, daut dee wudden äwa een Mäa brinjen. Jesus sajcht to de Jinja, wie woaren äwafoaren, nich bat en de Medd, dan doa vesupen. Oba wie doonen soo daut. Wie haben waut, daut es twei jegonen, Hopninj es wajch, un dan jleew wie, waut sell wie nu? Un soo, daut sajcht, habt june Hopninj opp Jesus, because daut es de Aunfenja un daut es de Foadichmoaka, mau rajcht von dien Gloowen. Un ekj well han, hia kjenn jie opp june small groups lota doavon vetalen, wan jie wellen, oba wie dochten emma, daut Gloowen, daut wia soon schwoaret Dinkj, nich? Wie jleewen, daut wie woaren nich derch Woakjen jerat, oba bloos derch Gloowen un soo. Dee waut soo sea jleewen, dan dee woaren uk moaken. Nu, disen Tekst nu sajcht, daut Jesus de Aunfenja, uk de Foadichmoaka, mau rajcht von ons Gloowen. Vetalt doa mol von, because it's wichtich. Un soo habt jun Uag opp Jesus, sajcht hee, because daut es de Aunfenja un de Foadichmoaka von jun Gloowen. Un dan sajcht hee, un ekj well junt dän näakjsten Varsch uk läsen, daut sajcht es dit. Jesus haud kunt, un ekj well han, jie sellen daut moakjen, dee sajcht, Jesus haud kunt Fräd haben. Okay? Oba hee neem daut Lieden aum Kjriez opp sikj un de Schaund, soo aus wan daut nuscht wia. Nu, wuarom sajcht daut, daut Jesus haud kunt Fräd haben? Wie hauden eene Welt voll Schwienarie jemoakt. Wie hauden dit twei jemoakt. Un daut sajcht, daut Jesus haud kunt Fräd haben. Dee wudd han kunt Fräd haben. Un daut meent, daut Jesus wudd nich haben brukt hia hankomen, dien un mien Mess oppriemen. Jesus haud kunt em Himmel bliewen, doa wua aules perfekt wia, doa wua aules rajcht wia, doa wua aules rein wia, aules scheen rikjen deed. Dee sajcht, dee wudd han kunt. Un wuarom deed hee nich? Wuarom, hast mol jedocht, wuarom Jesus nich doa bleef? Wuarom, ooda waut muak Jesus, daut hee Himmel veleet, opp de Ieed nopp kjeem un opp eene messje Welt nopp kjeem, met messje Menschen schaufen? Un dee kjeem nich bloos hia han, dee jinkj bat aum Kjriez, un dee jinkj bat aun de diestre Sied vom Kjriez, wua du un ekj aules hauden oppjemesst. Gaunz, gaunz bat doa, wua du un ekj wieren. Wuarom? Haud irjentwäa am em Jnekj to hoolen un säd: "Nu woascht du"? Ooda wia daut wäajen de Voda un de Sän un de Heilje Jeist hauden sikj väajenomen, daut irjentwäa wudd komen? Un weet jie, waut daut wia, waut Jesus dreef toom hankomen? Gaunz eensich siene groote Leew fa die. Gaunz eensich de Leew, waut hee haft fa die un fa mie, waut doa han Dinja oppjemest. Un soo, daut sajcht, dee wudd han kunnen Fräd moaken, un ekj well han, jie sellen daut moakjen, because it's a choice. Daut es eene Entscheidunk, waut Jesus een Dach moaken must. Daut es eene Entscheidunk, waut doa nu opp Jesus lach. Kjeena von ons, nich de baste, uk nich de domste, wie kunnen daut nich fixen. Doa wia bloos een Wajch, daut daut jinkj foadich to moaken. Un nu haud Jesus eene Entscheidunk ver sikj, un de Entscheidunk wia: Well ekj dise Menschen doa loten, ooda well ekj waut aundret doonen? Well ekj dee doa enne Medd von daut Glauss loten un bloos sajen, dee kjennen ieescht mol to äare Kluakheit komen un aun mie komen, ooda waut well ekj? Un de Woarheit wia, un denkj aun daut, Gott wia Gott. Doa wieren 10.000 aundre Dinja, waut Gott haud kunt doonen. Gott haud kunt ons aula enne Hal nenschekjen. Gott haud kunt to ons sajen, daut du hast die daut oppjemest un daut wia Woarheit un du kaust daut uk utfräten. Gott wudd han kunt to ons sajen: "Ekj woa junt doa auleen loten vekomen un ekj woa mie eene niee Welt moaken met niee Menschen, waut daut nich woaren doonen." Dee haud kunt daut doonen. Oba Gott wull nich. Gott haud eene Entscheidunk to moaken un dee kjeem rauf un dee haud sikj väajenomen: "Ekj woa dän Reset-Button drekjen un ekj woa von fresch aunfangen." Un fa Jesus kost daut sien Bloot, fa Jesus kost daut sien Läwen. Un aus du Jesus kjanst ooda nich kjanst, aus du Jesus en dien Hoat hast aunjenomen ooda nich hast aunjenomen, daut es de Woarheit. Jesus kost daut rein, rein aules. Dee sajcht en Varsch 3 es dit, dee sajcht: "Stalt junt dän väa, dee sikj soo väl von de wadaspanstje Sinda jefaulen leet, doamet jie en june Seelen nich meed un mootloos woaren." Some von ons, wie woaren leicht onmootich, wan Dinja nich schaufen. Some von ons, wie woaren leicht meed, wan wie en een Mess sent, wan dit nich schauft, jant nich schauft, daut nich schauft. Wada, de Tekst sajcht, konzentrieet aun Jesus, because dee leet sikj väl, daut sajcht, von de wadaspanstje Sinda jefaulen. Dee neem de Schaund, dee neem de Wee, dee neem de Onjerajchtichkjeit opp sikj von de wadaspanstje Sinda. Un ekj well han, jie sellen daut horchen. Jesus kjeem nich bloos, dee veleet nich bloos dän Himmel, hee entscheid opp eene schwiensche Welt nopp to komen, waut wia een Schwiensch jemoakt. Oba hee entscheid uk eene schwiensche Sinda to komen. Daut meent, daut de Menschen, daut wia nich bloos eene schwiensche Welt, daut wieren onjerajchte Menschen, waut doa läwen deeden. Nu denkj mol aun. Un ekj jleew, wie loten ons soo eemol nich nenn, waut daut meent. Un dit wiest bloos de groote Leew, waut Gott haft fa die. See, stal die mol väa, daut Gott haft Menschen jemoakt, waut dee dolla jlikjen aus aul daut aundre, waut hee jemoakt haft. Un daut best du. Kjikj nu, wäa du best, kjikj nu, waut du jedonen hast. Wan Gott die jemoakt haft, daut meent, daut hee haft wäm jemoakt, waut dee dolla jlikjt aus aule aundre Schepfunk. Doa es nuscht, waut Gott dolla jlikjt aus de Menschen, waut hee jemoakt haft. Oba doa es uk waut, waut hee soo sea hausen deit aus nuscht aundret, un daut es Sind. De Schwienarie, daut Mess, waut wie han jemoakt. Soo, nu es daut, waut Gott daut dollste leeft un daut, waut Gott daut dollste haust, daut es beides hia. Nich bloos es daut beides opp dise Welt, daut, waut Gott daut dollste haust, es nu doa nenjekomen, un daut, waut Gott daut dollste leeft. Daut es een Mess. Because nu saul Gott entwäda daut hausen, waut hee leeft, ooda daut leewen, waut hee haust. Daut es wuarom Religion sea boolt woat sajen, Gott kaun die schlajcht lieden, wan du sindjen deist. That's a lie. Gott leeft die. Oba hee kaun schlajcht de Sind lieden, waut du die aunjeist, because dee deit die wee. Un Gott well nich han, daut saul. Soo, nu mott Gott doa waut met doonen. Ekj un du kjennen daut nich fixen. Wie kjennen proowen. Un du hast jeprooft. Un du hast jeprooft, Dinja loos to woaren. Un du hast jeprooft, met Dinja to haundlen. Un daut es wuarom Gott kjeem, een Reset-Button drekjen un sajen: "Ekj woa daut doonen. Ekj woa komen met de Sind haundlen." Un soo, daut, waut doa nenjekomen wia, un dee, waut Gott leewen deed, daut woat nich fa emma soo schaufen. Un wan du jleefst, daut Gott kjeem opp dise Welt, nich bloos om de Sind un de rajchte Menschen utenaunda to deelen, daut es nich, wuarom Gott kjeem. Gott kjeem, ons von Sind frie to moaken, daut wie kjennen fa emma un fa emma met am toop sennen, because hee leeft ons. Un soo, daut es een Trubbel, wan du dan denkjst, daut Gott kjeem opp dise Welt nopp, om die raden, en de Medd von de Sind, en de Sind, waut du en de Medd von die hast. Un de groote, feine, woarhauftje Jnod es, daut hee deed daut. Un dit es, waut ekj well han, du saust hieren von dise Morjes. Wan daut soo es, wan daut soo es, dan es doa kjeen Messklompen too groot, daut Gott woat mau emma aufbliewen un sajen: "Daut es mie too groot toom fixen." Nu, ekj weet nich, waut en dien Läwen väajeit. Ekj weet nich mol, waut du kjamfen deist. Oba doa es kjeen Mestklompen too groot, wua Gott met eemol woat sajen: Ekj bliew wajch von dit. Doa sent kjeene Feet too schwiensch, waut Jesus nich woat komen, sikj bieejen un de oame Menschen de Feet wauschen, waut de schietkje Feet han. Daut hab wie jeseenen von Jesus. Doa es kjeen Hoat too messich, daut Jesus woat sajen: Na, doa es too väl bennen. Doa es kjeen Vehältnis too schwiensch, daut Jesus nich sajcht: Ekj woa doa komen mank wonen. Un daut es de Woarheit. Daut es, wuarom Jnod Jnod heet. Jesus kjeem krakjt fa soone Menschen, dee haft ons daut äwa un äwa un äwa jesajcht. Nu, ekj well junt twee mea Varschen väaläsen, wua ekj wensch, jie wudden von vetalen, wan jie hia wajch sent. Oba eent es 2. Timotäus 1 Varsch 9. Un ekj well han, jie sellen, wan wie dit läsen dan, ekj well han, jie sellen Gott sien Hoat enne Medd von dit seenen. Dit sajcht hee, daut meent Gott. Hee haft ons jerat un beroopen, sien Volkj to sennen, nich wäajen onse Woakjen, oba wiels hee sikj daut en siene Jnod, dee ons von Christus Jesus, ooda dee ons en Christus Jesus jeschonken es, von Eewichkjeit soo väajenomen haud. Gott haud sikj väajenomen, dee wudd die un mie sien Volkj moaken. En de näakjste Varsch es en Efeesa Kapitel 1, Varsch 5, daut sajcht, daut wäajen Gott siene Leew, saj mol, wäajen Gott siene Leew. Wäajen Gott siene Leew fa ons haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull. Saj mol, wull. Kjeena muak am, kjeena forced am, daut sajcht, hee wull, soo daut wie siene Kjinja sent, sajcht daut. Daut es nich wäajen Gott must, daut es wäajen Gott wull. Un daut wie siene Leew aun driewen doonen. Un soo, wäarent daut Worship Team nopp kjemt, wudd ekj jleichen junt dise Froag to froagen. Ekj well han, du sust die dee perseenlich froagen. Waut es daut en dien Läwen, waut doa soo schwierich sitt, waut du onmäajlich weetst, woo daut to fixen? Waut jeit en dien Hoat aun, waut soo schwiensch es? Ooda waut jeit en dien Läwen krakjt nu aun, waut doa soo messich es, daut du jleefst, daut Gott well doa nich met haundlen? Ooda waut es doa, waut du jleefst, daut schauft nich to fixen? Un ekj well to die sajen, du kaust daut nich. Because ekj un du sent nich jemoakt, om dee Dinja fixen. Wan du nich woascht dän Heela un dän Rada un dän doa nenloten, wäa jekomen es, onse Mess to fixen, dan schauft daut nich. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden oppstonen un wie wudden bäden. Oba ekj wudd to twee Sorten von Menschen jleichen to vetalen von junt. Dee von junt, waut hia sitten un horchen un jie han Jesus kjeenmol en jun Hoat aunjenomen. Ekj wudd vondoag junt Moot toospräakjen un sajen, vondoag es de Dach, wua ekj Jesus en mien Hoat enloten, ekj woa am loten aules wajchwauschen. Aules wajchwauschen. Daut, waut aundre to die jedonen han, daut, waut du to die jedonen hast, daut, waut du to aundre jedonen hast, lot daut wajchwauschen, because es kjeen Dinkj soo groot, daut Jesus nich woat komen doa schaufen un daut wajchwauschen. Dee von junt, ooda dee von ons, waut doa han Jesus en Hoat aunjenomen aul ea, wudd ekj vondoag jleichen bloos to sajen, met de näakjste poa Minuten, waut wie sinjen doonen, waut wie bäden doonen, lot Gott met sien heiljet, reinet, dieret Bloot dien Jewessen wauschen. Because wan hee es jekomen toom Sind wajchwauschen, daut meent, hee kjeem toom Sind wajchwauschen. Un välmol dan vejät wie daut. De Sind, waut Gott wajchjewoschen haft, dee näm wie ons trigj opp. Un wie gonen wada met dee. Un ekj wensch vondoag, daut wiels Gott dän Reset-Button jedrekjt haft un Himmel veleet un wäajen daut hee die leeft, no die kjeem, daut du krakjt doa, wua du best, dän woascht bejäajnen. Ekj dank die, Jesus, vondoag zemorjes fa hia sennen. Ekj dank die, Jesus, fa nich bloos hia en dise Kjoakj sennen. Ekj dank die, daut du dän Heiljen Jeist utjegoten hast opp aul daut Fleesch aul 2000 Joa trigj. Un daut du ons vesproaken hast, Jesus, daut wan wie woaren no die sieekjen, wie woaren finjen. Un wie kjennen die nich finjen, wiels wie dän gaunzen Wajch motten ut onse Schwienarie rutgonen. Wie kjennen die doawäajen finjen, wiels du hast dän gaunzen Wajch jegonen, om ons to bejäajnen, wua wie vondoag sent. Aundasch wudd wie die kjeenmol finjen. Un doa dank wie die fäa. Un vondoag zemorjes bäd ekj, daut du woascht ons disen deepen Fräd jäwen, waut bloos du kaust jäwen. Un enne Medd von onse Weedoag un onse Angst un onse Onjerajchtichkjeit, enne Medd von daut Schultjefeel, waut wie ooda aundre ons han aunjedonen, bäd wie bloos, daut dien Bloot woat wauschen un rein moaken. Un ekj bäd fa Heelunk, ekj bäd fa Jesuntheit, ekj bäd fa daut Schuldjefeel, daut woat wajchgonen. Ekj bäd, daut du ons woascht halpen en ons Denkjen, en ons Hoat auntonämen, daut du best jekomen derch diene Jnod, om ons Mess opptoriemen. Un halp, daut wie daut woaren loosloten. Wie entscheiden vondoag, daut loostoloten. Un wie entscheiden vondoag, daut wie woaren die een Plauz en ons Hoat jäwen, daut du doa kaust tus sennen, un daut wie kjennen met die toop läwen fa de eewje Doag von ons Läwen. Un ekj dank die, daut dien Bloot nich bloos bat vondoag rieekjt, ekj dank die, daut et bat en Eewichkjeit rieekjt. Onse Kjinja un Grootkjinja un aul de Menschen, waut noch dien äare Foot woaren opp dise Welt noppstaupen. Un wie danken die, daut du best jekomen, om onse Schwienarie opptoriemen. Halp, daut wie kjeenmol woaren vejäten, dankboa to sennen doafäa, en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.